Y Y entonces, Alberto, la situación actual ahora mismo, ¿cuál es? ¿Tienes una condena ya firme por una de las causas, no? tengo dos condenas de ingreso en prisión. Una de ellas me la han conmutado por unos trabajos en beneficio de la comunidad, pero los propios denunciantes lo han recurrido, entonces estoy esperando que el juez decida si acepta el recurso, si no acepta el recurso y Ujú. si me da los trabajos en beneficio de la comunidad. Tengo otro ingreso en prisión de 9 meses y tengo un embargo, entre embargo preventivo, costas y multas, acumulo más de 120.000 euros de pagos que tengo que hacer. O sea, Ujú. estoy arruinado, embargado, con el riesgo de la cárcel que está flotando en mi cabeza desde hace 10 años y, y harto, estoy muy Y cansado. harto. Sobre todo estoy cansado, eso es todo. Cansado, claro. No me extraña, porque me contabas antes que todo esto empieza más o menos en 2007, ¿no? O sea, son 12 En años. 2003 decidimos participar y bueno, en el 2003 empezó como la batalla política, ¿no? Muy Mm. violenta, rompimos una relación aquí enfermiza que había de 30 años de denuncias entre los mismos que me denunciaban a mí y el anterior alcalde. O sea, no soy el primer alcalde que denuncia a esta gente, ni el primer alcalde que consiguen condenar. Mm. Y yo creo que eso les molestó, ¿no? Cuando inhabilitaban al otro, pensaban que la alcaldía les iba a llegar a ellos porque habían conseguido, y de repente aparecemos nosotros y nos quedamos con la alcaldía, ¿no? Pues fue Mm. como palo para ellos. Y Mm. no me lo han perdonado. Y vamos, yo creo que ha sido eso. Mm.